Tui anŭn mông anai mơi bơni abih bang met wa, ană tring hăng tơlơi khăp ing, mơi mơda ha tơlơi ruă ruê kơ mơthưr, kơ abih bang kơnơ̆ng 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 djuai mơnuih, abih bang kơ tơlơi hơdip kơ ană čar kơmar ta, ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, kơ tơlơi hơdip kơ ta pô. Yua anŭn mơi ƀuh kơ tơlơi anai grăp hrơi mông, mơi kơsem lăng, grăp mơnit, grăp hiăp ƀlĕ, mơi mơthưr đĭ kơ tơlơi anai kơ ană ƀôn sang kơsem ƀuh, Jrai New Free, thâo grăp hrơi mông anai. Yua hơget mơi mơdah anai, mơi mơdah anai lĕ mơi brơi ih ƀuh klă, thâo pơñen, kơ lŏn ala, ană čar kơmar, ană čư̆ čan ta Yuan tŭ juă. Yuan mă nao lŏn ala, Yuan čăm ƀing, Yuan mă krư̆, lŏm ta, kơ tơlơi hơdip ta rơla anai. Đa lu mơnuih lĕ kơ mơi hiư̆m pă kơ anăm pơdah đĭ lĕ grăp hrơi mông kơ tơlơi Yuan tŭ juă lĕ. Yua hơget gih ƀu rai ôh, yua hơget gih ƀu brơi arăng trŭn pơgăn brơi bruă. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi kiăng tlaih čun tơ ih ayŏng adơi met wa, ană tring ƀôn sang. Anai mơi pơhiăp anai lĕ mơi ƀu kiăng ôh ană ƀôn sang ta dŏ ngă hlŭn. Mơi ƀu kiăng ôh Yuan mă lŏn ala ană čar kơmar ta. Pơ lĕ hiư̆m pă. Yua mơ̆ng kơ ta pô, abih bang bruă arăng ta phat kơđi arăng pơtai hrơi. Bruă anai hlâo adơi ñu jing ƀu djơ̆ ƀu jing ôh. Jing hiư̆m pă, sa tơ sa hrơi adơi mông găl hrơi lăp. Kơ ñu hăm gih, ta ƀu thâo ôh. Tơlơi pơhiăp tơ ih, kơnơ̆ng rơbat sa jơlan. Hiăp sa boh. Tơlơi pơmĭn hơbĭt. Tơlơi anŭn yơh. Tañ tăm yơh, răm kra ƀa ta, ƀôdah mơkuah hơtlam jing yơh. Yua anŭn hrơi tăm brơi blan tăm tih ih ƀuh laih tơm thông tin báo chí, laih dơ̆ng lu arăng iâu ƀing khua plơi. Lu arăng pơƀut ƀing mơnuih čar kơmar. Hiư̆m pă. Arăng lĕ hiư̆m pă. Ih dŏ kơnuk kơna Yuan anăm mơak mơ̆, ih lĕ mơak mơ̆. Laih dơ̆ng arăng tơña ih hiư̆m pă hơget ih kiăng hơdip ƀơi lŏn ala hăng kơnuk kơna Yuan anai. Hiư̆m pă ih lĕ kiăng hăng tơlơi pui ƀơ̆ng đĭ piar đôč. Ih ƀu thâo ƀu lĕ ôh Yuan mă lŏn ala ih ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih lĕ Yuan mă lŏn ala anai, Yuan čăm ƀing Yuan mă krư̆ ƀing ih huĭ ih lĕ. Yua anŭn anai lĕ anai mơi ƀu djơ̆ ƀuah ih ôh ayŏng adơi ah, rơkâo pap ñe yơh, kơ abih bang bruă arăng trŭn ih thâo laih. Wơ̆t đai anet, wơ̆t đai prŏng, wơ̆t khua mơtuan, khŏm hiăp hăng tơlơi ƀă, tơpă yơh, tơlơi arăng thâo mơkra. Kơ mơi pô, dŏ anih ataih ƀôn kơpui. Mơi kơnơ̆ng hmâo pơhiăp, pơit hră pơar, pơit video. Kơ tơlơi arăng ngă sat ih. Mơi dŏ anih anai lĕ mơi grăp hrơi mông yơh, mơi čang rơmang, mơi tơgơ̆n tơ ih kiăng hiăp sa bit. Dŏ pơ čar tač rơngiao pơhiăp sa bit mơ̆, dŏ pơ anih lŏn čar tơpơngư ta hiăp sa bit mơ̆. Anŭn yơh ñu arăng thâo mă bruă. Anŭn pô phat kơđi arăng dŏ dlăng ră anai met wa. Arăng dlăng kơ ta hiư̆m pă ta khăp lŏn čar ta sĭt mơ̆. Ƀôdah ta dŏ huĭ, ta kiăng hơdip hăng Yuan. Ƀôdah ta dŏ đing kơ bruă ta pô. Yua anŭn. Hơnai lu mơnuih ta huĭ kơ djai, huĭ kơ tơnap, huĭ kơ tơlơi. Ta lĕ, tui kơ mơi pơhiăp anai lu arăng lĕ, hiư̆m pă kơ ƀu huĭ kơ djai ôh hă. Mơi ƀu huĭ kơ djai ôh, mơi huĭ kơ djai biă mă, yua mơi huĭ kơ djai yơh mơi ur. Yua mơi huĭ kơ tơnap yơh mơi pơhiăp. Met wa. Pơbih ta ƀu hmâo pô hlơi ôh lĕ ƀu huĭ kơ djai, huĭ sel đôč. Samơ̆ djai hiư̆m pă. Hăng tơlơi gêh găl ta kơ hiư̆m sĭt. Tơdah ta dŏ ƀlŏr nanao mơ̆, tơdah ƀlŏr arăng tơña ta hmâo arăng pơjuă, ƀu hmâo ôh. Hmâo mơ̆ arăng mă lŏn ala, ƀu hmâo ôh. Hmâo mơ̆ arăng kiaŏ đuaĭ ih, hmâo ôh, ƀu hmâo ôh. Tơlơi anŭn djai ta pô. Ih thâo hlơi, hlơi pơhiăp anŭn. Tơm Yuan lĕ yŭ kơ ñu. Nao čar tač rơngiao, ñu iâu, ih thâo ñu iâu, ñu iâu ƀing mục sư ñu iâu. Nao ñu ngă hiư̆m pă bia đỡ đạn với cái đảng cộng sản. Hlơi bia đỡ đạn hơnai, ñu ƀing mục sư ñu mă, ih thâo. Mục sư Čư̆ Đắk Lắk ñu mă ih ƀuh yơh. Laih tơkah Gia Lai, mục sư Siu Kim. Ih ƀuh mơ̆. Tơlơi đaŏ rơngai. Ƀu hmâo pô hlơi tŭ juă tơlơi đaŏ ôh. Laih ană ƀôn sang, tơlơi pui ƀơ̆ng hŏk mơak đĭ piar mơai. Ih ƀuh. Tơlơi hiăp lĕ, ƀu djơ̆ tơlơi hiăp tơgŭ ôh met wa ah. Tơlơi hiăp Yuan laih tơm tơgŭ. Ta thâo laih dua čô gơ̆ anai lĕ Yuan tơm laih tơ ñu. Ñu huĭ kơ djai. Huĭ kơ tơnap, hiư̆m pă. Pơ ră anai dơ̆ng. Ană ƀôn sang ta tơm thông tin báo chí mŭt tơma tơña. Ta hiăp wơ̆t tơpă, hiăp wơ̆t tơlơi djơ̆ yơh. Anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi video lŏn ala anai met wa. Lăng anai. Anai ƀôn sang anai, lăng wơ̆t anai, phung anai anai, yang ih đai Yuan anai anai. Nô. Anai ƀôn sang anai, lăng wơ̆t anai, phung anai anai, yang ih đai Yuan anai anai. Nô. Ngă mă tôm đôč nô, kăn lŏ brơi lĕ mơ̆n nô. Mă lăn, čang mă lăn anai. Ngă mă tơr lĕ nô, kăn nô brơi lĕ nô. Mă lăn, čang mă lăn anai, tơr ƀôn sang anai dai hĕ. Phă jih lăm ƀôn sang anŭn. Yua anŭn ih sem lăng yơh, mĕt wa ah, ayŏng adơi. Ƀơi Yuan mă ƀôn sang anai, lăng wơ̆t anai. Phung yang đai Yuan anai, đai kra Yuan anai. Ƀôn sang anai, lăng wơ̆t anai. Phung yang đai Yuan anai, đai kra Yuan anai. Làm một tấm tôn tôi cũng không cho. Hồi bữa đến nó bảo là làm tấm tôn thì được, làm nhỏ tấm tôn thì được. Chứ xây lên đến nó bảo là giờ làm tấm tôn thì được, làm nhỏ tấm tôn thì được. Chứ xây lên là không được. Giờ là người ta làm tấm tôn thôi cũng không cho này. Anŭn mĕt wa ih lăng yơh, kơ tơlơi video kâo mơ̆n dah hăng tơlơi yơh lĕ anai, Yuan mă lŏn ala kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Tơlơi ih lăng tơ ƀing ih ƀuh yơh, kơ tơlơi ih lăng yơh pă mĕt wa. Anai anai, đăm anai sai ngă tŏng điện anai ñu brơi ñu anai. Ƀơi anai anai ngă tŏng điện thiệt kăn brơi mă la lŏng hanh anai kơ. Hlăk dih chính quyền địa phương lač rai lah hĕ. Dih ñu rai, ñu rai, ñu rai, dŭm blư̆ lăm mă ñu rai. Kơ dŭm čô lăm mă dih ñu rai, lač tơ ngă tŏl điêt dui dih ñu lač. Hơnai mơi ngă tŏl điêt ñu phă jih dŏ hmei anai, phă jih của dân anai. Anŭn. Hơnai mĭ ta anŭn nao kơ dih mơ̆. Mĭ ta kơ. Mĭ ta hĕ. Ấy là quay quay nhưng mà rai đăm anŭn ôh phát trực tiếp ôh huĭ anŭn là blah liên quan tới là chính trị blah. Thâo ôh phát trực tiếp anai. Blah ñu đăm anŭn ôh. Nhà cái mrâo anai lah. Cái căn nhà này á, ở cái gia đình này á, có năm đứa con, bốn đứa con gái, không, mẹ cũng ở trong này, chứ không bao giờ có đất ở nào của họ hết á. Mà không biết năm, bốn đứa con gái đó ở đâu. Cho hỏi á. Từ hồi xưa đến giờ không bao giờ cho dân cái này cái kia. Tự dân tự lập hết. Cái gì cũng tự lập hết. Cho là cho người giàu chứ người nghèo không có. Giờ đối xử với dân như này nè. Mọi người xem thử đi. Liệu có đúng không? Họ lấy đất này, sau này họ làm gì để chôn họ hay sao? Quá đáng vừa vừa thôi chứ. Mă dih ñu phung bên ủy ban lač anai ñu rai ka anŭn ôh hĕ dŏ anai. Rai ngă jăn dŏ anai hĕ. Dih hưn mă dih ñu. Hưn hĕ. Dah anai dih ñu rai anai dih ñu dih ñu lač kơ. Hồi bữa lại bảo không cho xây là mình cũng trả về vật liệu hết rồi. Thì lấy cái tấm tôn này để ở thôi. Mà giờ cũng không cho, phá hết. Đó. Cái nhà của bà già á, cũng không phải là nhà tự làm đâu, cũng người ta cho mà làm đó. Nhà có năm đứa con mà giờ ở chung như vậy sao mà ở được chứ? Nhà thì nhỏ xíu chật chội. Chứ giờ người ta làm nhỏ này cũng không cho nữa. Làm được ở hay sao ấy, kiểu cái xã hội, cái nhà nước người ta bảo là không có đất thổ cư trả lại ra cho mấy người nghèo người ta ra đường người ta ở hết hay sao vậy? Ép người vừa vừa thôi chứ người ta đâu có làm xây gì đâu, người ta chỉ làm cái tấm tôn để người ta ở thôi chứ có cái gì đâu mà phải đập rồi phải làm căng như thế này. Người ta đã không có xây rồi thì thôi chứ. Mấy cái vụ như này đó mới làm liên lụy đến dân đó. Giờ có đến cái có sự việc gì đó còn kêu la, nói là dân này làm như thế này, dân nọ làm như thế nọ. Mà không biết mình đối xử với dân như thế nào. Nă mă mă khăt mă thư kơt lôn kơ đi. Không hỗ trợ, không giúp được gì cho dân thì thôi, chứ để cho người ta có một con đường sống tí thôi. Cái này là ép dân tới chết thôi, không phải là cho dân một cuộc sống tốt đẹp gì đâu. Không tin thì nhà người ta nghèo thì vô nhà mà coi, bốn năm đứa con ở chung với nhau như thế rồi sống kiểu gì? Họ ác quá chị ơi. Ác không phải là ác vừa đâu, ác quá, ác luôn. Làm cái tấm tôn thôi mà cũng không được. Hồi bữa không cho xây là đã trả vật liệu về rồi. Giờ làm cái tấm tôn thôi nè, cũng không cho, không hiểu sao luôn á. Hồi nãy cái tấm tôn này dựng lên rồi, giờ họ phá ngã đổ hết rồi kìa. Ừ. Gah sang điêt mơ̆ mơ̆n dŏ lah. Sang ră anai dŏ anŭn arăng duôn mơ̆ brai brai. Kăn hmâo prăk mkra hơ mơ̆. Amĭ ama ruă sem lai mơ̆. Mấy đứa con đâu có học tới nơi tới chốn đâu mà, tại vì nghèo quá không có tiền. Lăn anai lăn hma dih hă? Ừ, lăn hma. Đã hết hợp đồng rồi cũng không muốn trả lại cho dân. Giờ biết phá thôi, phá của dân là giỏi thôi. Ê, Facebook ê, năng dŏ anai. Anai, anai. Đi ăn. Đi ăn hă? Anai. Giờ đời con, đời cháu sau này ở chung một chỗ, chết một chỗ luôn hay sao? Không cho làm chỗ này, không cho làm chỗ kia. Làm một miếng nhỏ xíu thì cũng không được. Dân ở đây không bao giờ được yên luôn á, ngày nào cũng như ngày nào cũng vậy hết. Toàn là bà con nó ăn mất ngủ không? Muốn có một cuộc sống yên bình tốt đẹp cũng chả có. Anai ƀôn sang anai, ra dŏ phă lah anai. Đó. Nhìn mặt họ đi. Ai mơtiê tơ ñu nọ. Đất này đất của ông bà tổ tiên hồi xưa khai hoang mà đâu có phải đất của họ đâu. Ông cha họ khai hoang để cho người dân đâu. Mà giờ họ làm cái kiểu trời đánh như thế này. Chụp, chụp, chụp làm cái đéo gì mà chụp. Cái này là hồi bữa là không cho xây, là định không có xây luôn á, trả hết vật liệu hết rồi. Giờ đập cái này kêu cả họ, cả làng, cả mấy cái đất nước này về xây luôn á, tao nói cho biết trước luôn á. Đừng có giỡn. Đã nghe lời rồi không có chịu, giờ không muốn nghe lời luôn á. Đã nhịn, đã nhường nhịn từ bữa giờ rồi, không muốn nói chuyện gì nhiều rồi. Không cho làm, không cho làm thì mình làm tấm tôn thôi. Giờ làm cái tấm tôn thôi cũng phá. Thôi, vậy thì thôi cho mình xây luôn. Cái kiểu làm là toàn giết dân không à? Làm được cái gì cho dân đâu mà. Chỉ biết phá là giỏi thôi. Phá của dân là giỏi lắm. Anai ƀôn sang anŏ, lăng wơ̆t anŏ. Phung ih đai Yuan anŏ, lăng anŏ, phung ih đai kra Yuan anŏ. Ƀuôn Čư̆ Kăp lăp. Phá đi, phá, muốn phá thì phá đi. Phá đến khi nào chán thì thôi. Tơlơi sơnai kơ arnăm djai, đa ñu mdih ka, đa ñu ăm đing mơ̆. Ngŏ, dlăng ƀôn sang anŏ. Đập nữa đi. Đập cho nó tan hết luôn đi. Không có tan đâu mà lo, cứ đập đi. Cái loại cặn bã xã hội. Hơjan anŏ, đuaĭ kơ hơjan anŏ. Trú mưa tí nó đập tiếp. Cái loại cặn bã xã hội đấy mà. Anai lĕ ƀôn sang ngă kơ pô lah lah. Ngă mă kơnơ̆ng tôl dih ñu brơi ngă sang sai ôm dih. Hmei mă ngă ôh, hmei wơ̆t, hmei gơ̆ anŭn lĕ mă wơ̆t liu hư. Pơ̆ng tôl dui dih ñu laĭ pơ̆ng tôl. Hơnai hmei gơ̆ pơ̆ng tôl lĕ phă jih lĕ anai. Mrâo mđĭ mruai hơnai mă ka leh mă tôl hmei gơ̆ pơ̆ng. Hơnai phă jih lĕ dŏ lĕ ƀuh. Wơ̆t dŏ wơ̆t. Đah hơjan yang ƀai lŏk. Ủa, về gì nó xong đập đi. Hả? Mấy thằng chó. Đập hết luôn, đổ hết rồi về đi. Ăn dặm đi. Chúng mày đập được có say tiếp. Về coi, ở ngoài đường coi chừng bị xe tông nát cái đầu luôn á. Mấy người các người bị xe tông nát hết cái đầu luôn. Tăm lọ gram họ đập đi, làm nữa không sao hết. Coi thử tụi mày đập như thế nào. Ƀu đuaĭ lĕ ƀôn sang à. Hrăp tơ ñu biêng lĕ, hĭ gah ngăn lĕ. Sa tơ ñu phă dŏ ƀôn sang lĕ ñu thâo tơ ñu ru hă. Hmâo dŏ tơ ñu ru ai. Hmei dŏ mơthê dŭm pluh thŭn anai lăm hmei dŏ mơthê. Ka hmâo sơƀăt braih tơ ñu brơi kơ hmei ôh ai. Phă dŏ ai á phă. Laĭ tơlâo dah, sai mă dưi ôh, pơ̆ng tôl dưi. Hăn laĭ dah. Ti lŏ lŏ dưi anai, pơ̆ng tôl anai, phă lĕ nŏ. Ƀai djai kơ măp. Lo cho dân, lo cho dân, tơ ñu laĭ tơ lo dân, lo kŏ, lo klang kŏ, tơ ñu anŭn lo cho dân. Đa dŏ, đa wơ̆t tơ ñu đu. Lấy cái đất này sau này để chôn họ hàng nhà nó sao ấy. Cái loại cặn bã xã hội thôi mà. Loại chó thôi, đi được cái gì hết. Chó để cho người ta sai khiến này, sai khiến nọ, làm cho dân như này, làm cho dân như kia thôi. Chứ làm giúp được cái gì cho dân. Ană ƀôn sang anŏ, kiu đu ñu ngă anŏ. Lŏ lă. pơ̆ng mă kơnơ̆ng tôl brŭ anŏ, tôl brŭ anŏ. Hra čăm mơ̆ ngă, hra phă mơ̆ ngă. Ih gah ngăn tơ ñu, tơ ñu lŏ tui čăm, tơ ñu lŏ đuaĭ wơ̆t anai. Ngă. Mẹ khăn đah. Kâo brơi lu pioh. Ƀu brơi sai, anai pơ̆ng tôl kăn lŏ brơi, hlŏng sai mơ̆n kơ yang ngă ang ngă tang. Yang ih đai Yuan. Mấy cái thằng chó ra đây đập tiếp đi nè. Ngồi đây để chờ gặm xương đấy sao á, chưa vứt xương cho tụi nó ăn. Không cho làm, bây giờ làm nữa đấy. Hồi bữa đã nể rồi, đã không xây, đã không làm, rồi làm tấm tôn thôi, giờ không cho vẫn làm.